Dwi'n dysgu Cymraeg ers 5 mlynedd rwan. Pan o'n i'n gofalu am y fabanod neu teuluoedd yn Lerpwl, ro'n i'n sylweddoli yn gyflym iawn bod rai ohonyn nhw sy'n siarad Cymraeg fel eu iaith gyntaf. Dwi'n credu mai un o'r pethau fwyaf bwysig ydy cyfathrebu efo pobl yn eu iaith sy'n pobl yn fwy cyfforddus. Cael babi yn gynamserol iawn neu yn sâl ar ôl yn ei genedigaeth ydy'r amser hollol rhyfedd neu hollol anodd i bawb, i unrhyw. Felly, roedd yn bwysig defnyddio ei iaith gyntaf pan o'n i'n gallu. So felly, dyna fy stori pam dwi'n dysgu Cymraeg, a dwi'n dal dysgu Cymraeg hyd yn oed unwaith y wythnos yn y dosbarth. A bob dydd ar gyfer siarad efo fy ngweithwyr neu Duolingo neu say something in Welsh. So llawer o'r pethau dwi'n defnyddio bob dydd. So ar ôl y genedigaeth, mae rai o babi angen cymorth arbennig yn enwedig os cafodd y babi ei geni yn gynamserol iawn neu yn sâl ar ôl y genedigaeth. A dyma rheswm pam mae babi yn dod yma. Incubator i wneud yn synwyr mae babi yn aros yn gynnes ac i roi y cefnogaeth mae babi angen. So felly efo ei hanadlu, mae'r periant yn adlu, y ventilator, neu mae cefnogaeth efo yr arenau neu yr afu neu y systemau arall. Da ni yn defnyddio'r incubator, ond hefyd da ni'n eisiau babi a mam bod hefo'n gilydd a bod mae mam yn gallu cael y babi ar croen. A mae hwnna'n yn rhywbeth da ni yn promotio yma yn y Senig. Fel dach chi'n gweld, mae lleoedd eitha fawr achos mae'n bwysig iawn i rieni i fod yn agos ei babi trwy y taith ar yr uned. So y rhan fwyaf o gofal am y babi gan ni a y rieni. So rwan, mae babi yn y incubator efo CPAP i helpu fo yn anadlu. Mae babi yn gallu dod yn oer iawn yn gyflym os na fydd yr incubator mewn lle. A'r un peth sy'n bwysig iawn ydy cadw y babi yn cynnes iawn. Dim rhy gynnes, ond dim o gwbl oer. Da ni wedi gweld y dad wrth yr incubator, yn hyfryd iawn, a un peth nesaf ydy cael llefrith frest o'r fam i roi i babi. A da ni'n gwybod sut mor bwysig ydy fo efo babi sy'n cael ei geni yn gynamserol iawn. So dyna fo. Gobeithio yn fuan mae nurses a doctors yn caniatáu y babi i gorwedd yn yr incubator heb touch and just caniatáu y babi a adjustio i bywyd go iawn. Yn uned newyddenedig Ysbyty Glan Clwyd, mae'r babi diweddarau gyrraedd yn ddiwrnod oed ac yn gwneud yn dda. Fod Lifai sydd o ben y groes ddim ond wedi bod yn bol ei fam am gwta 26 wythnos, mae angen llai o ocsigen yn barod, ond dydy staff yr uned ddim yn lleihau lefel y gofal, mae yna brofion cyson. Bore yma mae Lifai'n cael ei belyd yr ecs cynta. Mae radiograffydd yn dod â'r peiriant at Lifai. Mae yna hyd yn oed le yn yr incubator i'r plat, felly fydd Lifai ddim callach.
So dyna peladrec, so Levi. Wel, yn edrych ar y ysgyfaint, da ni'n disgwyl am y babi sy'n cael ei geni yn gynamserol iawn. Patches on mae awyr yn ddu, yn ddau ysgyfaint agor, ei stwmog yn tipyn bach o fawr. Mae'n debyg acos y CPAP. But hefyd, y rest o'r X-ray yn gwych yn da iawn. The X-ray's fine. Mae'r ocsigen cyflym nid yn unig yn mynd i ysgyfaint Levi, ond hefyd i fewn i'w stumog. Ond dio ddim byd na fedrith y staff ddelio â fo. Just needs to aspirate a bit of the air out of that tube, in the gastric tube. But position's fine, everything else is as you'd expect. OK, da iawn, diolch pawb. Thank you everyone, very good. Mae na tua 8 neu 9,000 o babanod sy'n cael ei geni draws Ngogledd Cymru y flwyddyn. Felly, y rhan fwyaf o babi sy'n cael ei geni yn go iawn, yn aros efo ei rhieni, ei fam. Ond am rai o bobl, mae nhw angen y cymorth arbennig fel hyn. Os na fydd yr uned yma, mae babi yn draws Ngogledd Cymru, basen nhw mynd i Lloegr, i Lerpwl, i'r Arab Park. So felly, yn gael y uned yma, mae'n bwysig iawn am y fabanod dros Ngogledd Cymru.